Espero que le haya gustado los 2 videos que subí. Y vamos a hacer esto. Esperen, voy a prender la luz. Y voy a cerrar la puerta. Pues miren, esto es una masa casera. Con brillito. Tu video. Perdón, que era mi hermano. Con brillito. Súper fácil. Y muy divertido de hacer. Solamente con 2 ingredientes. Con 2 ingredientes queda esto, o sea, esto. Bueno, 3 ingredientes para mí, pero 2 ingredientes por lo que no quieren hacer con esto. Empecemos con el video. Perdón, es que está mi hermano ahí, como lo pudieron ver. Pues vamos allá. Los materiales son algo para revolver. Esta cosa donde, bueno, un testito o algo donde vayas a hacer tu mezcla. El mío está sucio, los dos, porque lo hice. Hice esta, por eso. También voy a meter un poquito de harina. Brillantina, si tú quieres ocupar brillantina o colorante o así nomás, pues ahí está. Brillantinas. Y nuestro ingrediente más es pasta de dientes. Empecemos con el video. Bye, no se lo pierdan. Y un testito donde vayas a guardar tu mezcla. Pues yo voy a utilizar este, esperen. Esperen. Y un testito donde vayas a guardar tu mezcla. El mío es este, esperen que lo estoy poniendo. Es este que yo lo inventé. Bueno, este es un testito y le puse, como no encontré la tapita, que esta es la tapita de una mamadera. Y por eso. Y porque no se seque le puse esto. Y es totalmente así. Y ahí está la plasticina. Pues ya, vamos a empezar. Vamos allá. Pues primero vas a pescar tus 2 materiales. Echamos pasta un poquito. Bueno, la cantidad que tú quieras. Yo le echaré así. La cantidad. Ahora empezamos a echarle poquito a poquito harina. Y vas viendo que se está haciendo como un poquito slime. Esto va a demorar mucho. Como que ya está quedando un poquito, ¿no? Nuestra masa.
También cuando se despeguen todo y estés así, esté todo, ahí tienes que poner también harina y ponerla en la mesa, pero todavía yo no la pondré, pero ya puse la harina. Ya no se la he despegado entero. Ahí está. Ya la podemos sacar de nuestro tiesto y le puedes echar pues la harina. Pues ahí, haces esto, los esparces muy bien pues por la mesa. Pongan en los comentarios si han visto este video, pues, si han visto un video que se haga así, pues nuestro esto yo lo voy a poner en el nombre como slime, porque masa casera creo que no lo van a buscar algunos y por eso voy a poner algunas piezas. Bueno, voy a poner slime. Pues así. Pues perdón, estaba parada. Ahora puedes echarle la brillantina que tú quieras. Yo echaré esta. Voy a echarle todo, da lo mismo que cantidad. Ninguna es cantidad exacta. La harina es poquito a poquito, sí. Porque si yo le digo, por ejemplo, una taza y tú haces un poquitito de pasta, te va a quedar muy dura. Y tú si le echas, pues, por ejemplo, toda la pasta y yo te doy, le echas un poquitito de harina, no sé, así, un poquitito, ¿sí? No te va a quedar. Por eso que sí es la cantidad que tú quieras. Pues no se me queda tanto el color. Así que le echaré también de otro color. ¿Cuál le había echado? Este lo voy a echar. Se me pasé, miren. ¿Ven? Pasé calita. Tanto que hay. Wow. Espero que les haya gustado, comenten, suscríbanse para este canal y los espero en el otro video. No se lo pierdan los otros videos, por favor. Perdón. No se lo pierdan. Bye. Suscríbanse, denle manita arriba. Suscríbanse, por favor. Denle manita arriba, suscríbanse, denle manita arriba, suscríbanse. Los quiero. Bye.